Ṛṛeḥman ṛṛaḥim, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ula deg lferḥ d ameqqran, usiɣ-d ar ɣur-wen, anda yezwar wul ad t-yetbeɛ uḍar. Ma akka d-iniɣ ula deg lferḥ d ameqqran, aql-i gar-awen, bac ad nesqerdec timsal icudden ar tudert n tmeṭṭut. Walakin, awah a Ṛebbi, ad xedmeɣ, ad bɛeɣ une méthode tajdiṭ. Ur nettɣimi ara kan di la théorie. La théorie, normalement, dayen. Xaṭer icebba Ṛebbi, lukan neqqim di la théorie, ad nernu 20 sna, 40 sna, 50 sna ɣer zdat, ad nxeddem, ccɣel ad d-nettɛawad kan i yiwen n wawal. Teqqim deg wawal, wa yeqqar-as, tameṭṭut immečč lḥeqq-is, ur tesɛi ara izerfan, tettwaḥqer, tettwaḍlem. Wa yeqqar-as xaṭi, tewwi akter n lḥeqq-is. Ula d irgazen tura yeqqaren deg wid anda ara lḥuquq-nneɣ. Nettat tesɛa yiwen wass i nekni, ad texdem nettat 8 mars, nekni ad s-nerru 9 mars, neɣ amek ara nexdem? Ad neqqim deg wawal, les lois, d leɛǧeb i yellan, les lois, lqawanin, ama daxel n tmurt, ama berra i tmurt. L'ONU, Hayat al-Umam al-Muttahida, acḥal lmawathiq, les conventions, i twala nettat s wallen-is, taḥt rriɛaya ssamiya l-Umam al-Muttahida, thedder tmeṭṭut, llant lmawathiq, llant lmu'tamarat, timliliyin timeqqranin, bdu kan si madinat Buxarest 1974, mkul 10 snin, umi qqaren lmu'tamarat ssukkan wa ttanmiya, di 74 yeḍra yiwen ukungrès d ameqqran, di 84 yeḍra wayeḍ, di 94 yeḍra wayeḍ, di 2004 tedduḍ mkul 10 snin, xeddmen les congrès au niveau international, asqerdicen ayen icudden ar ssukkan gar tacciwin, entre parenthèses, wa ttanmiya. Ɣas cciɛar, les slogans d leɛǧeb, ama ɣef tmeṭṭut, ama ɣef ssukkan, ad wen-d-fkeɣ kan yiwen n wawal yeḍra deg yiwen n lmu'tamar s ugar-agi umi teslam, xaṣṣatan win n 94, tenṭeq-d yiwet n tmeṭṭut d tahendiwt si Lhind. Thedder i leǧnas-agi imeqqranen, i Ṭṭelyan, i Marikan, i Legliz, ila axirih. Acu sen-tenna? Tenna-yasen, ad ɣ-d-tettakem cwiya lmusaɛadat. D tidet, ur nekker ara. Ad ɣ-d-tefkem lqut ad nečč, u ad ɣ-d-tceggɛem leslaḥ ad aɣ-ineɣ. D awal ur zmiren ara ad s-rren wiyaḍ. Ad ttmeslayen ɣef ssukkan, ɣef tmeṭṭut, ila axirih, mi d-iwḍen ar ttanmiya, ttanmiya, le développement, dagi ad sɛeddin kan s lemɣawla, xaṭer isem-is mu'tamarat ssukkan wa ttanmiya. Bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči d ay ixuṣṣen, mačči la théorie. La théorie d leɛǧeb. Ama di lqawanin, di les lois, ama di les conventions i yeḍran di lɛalam, ama d lmu'tamarat, am akka d-nniɣ, ama d awal akka di lmunasabat, lɣaci akk ad ttmeslayen, izerfan n tmeṭṭut, izerfan n tmeṭṭut. Ahat lukan tura ad bɣuɣ ad xedmeɣ lḥaraǧ, ad xedmeɣ muqabalat, ad s-iniɣ wi yesɛan dagi weltma-s ad d-kren dagi ad nehder, udem s udem. Ad nexdem la pratique, transparence totale. U d ayen jerrbeɣ, mačči d-nniɣ kan d awal, d ayen jerrbeɣ, ad yili yiwen iqqar izerfan n tmeṭṭut, izerfan n tmeṭṭut, mi s-tenniḍ azekka mi ara yemmet baba-k s teɣzi n leɛmer-is, est-ce que weltma-k ad tawi amur-is di trika neɣ ala? Dinna kan ad yuɣal d aqbayli d'origine, ad d-iban tidet-is, ad d-yini oui, weltma d tameṭṭut, tesɛa lḥeqq-is, aql-i ad sqerdiceɣ, ad xedmeɣ des conférences, ad ttsuɣuɣ deg ijernanen, di rradyuwat, ila axirih. Walakin bac ad d-awi aberrani ad d-ikcem s akal n baba u jeddi, non. Ṣafi yuɣal d aqbayli. Ad ken-d-fkeɣ yiwet n tmacahut tamecṭuḥt, mbeɛd ad bduɣ awal. Macahu. Yiwen wass yusa-d yiwen, ma d-iniɣ awal wagi d lmenheǧ, ur d-bedreɣ ara ismawen, walakin bac ad nẓer anda yella wugur, bac ad nexdem un vrai diagnostic. Yeɣra. Xaṭer leqraya akked lefhama, ça fait deux. Yella diplôme, llan lekwaɣeḍ, walakin kem ad ak-iniɣ, efk-iyi-d lefhama, efk-iyi-d tamussni, efk-iyi-d leḥdaqa, dagi heggi-d iman-ik. Lekwaɣeḍ ṭṭuqten. Zik xuṣṣen lekwaɣeḍ, mi tura agugu, diplumat, lbak, licence, magister, mačči d yiwet. D acu d-yenna? Yenna-yak tura nekkini bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ lfetwa, ad d-teftuḍ. D acu? Yenna-yak yemmut gma acqiq, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, yeǧǧa-d yelli-s, yeǧǧa-yaɣ-d nekkni d atmaten-is di xemsa. Ɣur-k nekkni d tafamilt noble, ur nebɣi ara ad ɣ-d-walin lɣaci deg uxxam n ccṛeɛ, ad nettali nettader. Efk-aɣ-d kan acu d-yenna ccṛeɛ u frat. Nniɣ-as c'est facile. Tameṭṭut n gma-k ad tawi tis tmanya. Akka, un huitième. Ma yeǧǧa-d 80 melyun, ad tawi 10 imelyan. Yelli-s ad tawi nnefs. Yesla i nnefs, ibeddel wudem-is. Amek nnefs? Nniɣ-as nnefs. Ad tawi nnefs di kulci. Isku deg udrim neɣ deg wakal. Ayen d-yeǧǧa ad tewret nnefs. Ama d tamurt, ama d tazemmurt, ama d adrim, kullec, nnefs. Ah, winna-k. Ma xerǧet cɛaliya. Ayɣer? Yenna-yak tejwej. Nniɣ-as toujours d yelli-s. Ɣas tejwej, ad tt-id-convoquer, ma s-tinim iyya, a weltma, a yelli-s n gma, ad tawiḍ. Yenna-yak labas biha. C'est-à-dire, yebɣa, ma d labas biha, ça ur txuṣṣ ara. D tamerkantit, argaz-is yesɛa. Acu ad tt-id-yawin ad tewret di tmurt-nneɣ? Nniɣ-as ccṛeɛ yenna d yelli-s, d yelli-s. Siwa ma teddizisti s lḥeqq-is, mačči s la pression. Akken xeddmen zerriɛa-nneɣ, Lǧazayriyin ɛumuman, u Leqbayel xuṣuṣan, sxedmen chantage. Nemyussan, ah? Nehḍer kan tiraṭi, seg heggi d iman-nwen, ah? Ujam Rebbi tawwurt mbeɛd ad teɣleq, ah? Ur netteffeɣ ara nemsefham ass-agi. Bkul ṣaraḥa. Ad nehḍer, ad neqreḥ tidet. C'est-à-dire, amek chantage, tura ad xedmeɣ un rôle d weltma. Baba-tneɣ yemmut, ad nexdem tura scénario. Ad s-iniɣ, bon, baba-tneɣ yemmut, Allah yerḥem. Kemm d weltma, tura baba-m ulac, iruḥ dayen, atan di Mduḥa. Tesɛiḍ le choix. Imma tagmat, aql-i ar tama-m, ur ttaggad, win kem-iḥeqren aql-i yid-m, walakin bcerṭ, ur ttas ara ad tawiḍ akal. Walakin ma yella tiwiḍ akal, ssired iḍarren-im. Éternel, c'est-à-dire, ttu belli tesɛiḍ atmaten-im. Allah, dagi nettat meskint, u tameṭṭut tazzayrit, ad d-iniɣ awal-agi qrib tamettat di le monde entier. Qrib tamettat. U j'assume acu d-nniɣ, ẓriɣ acu d-qqareɣ. Win ur neɛǧib ara awal-agi, ad d-isteqsi après, ad d-ihḍer netta. Meskint ad teṣṣer kullec, kulci tuṣra. Ad d-tini ala, k-iḥrez Rebbi a gma, lmuhim ad sɛuɣ tagmat, gma i d-iččaren tawwurt di leɛwacer. Meskint, sufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldi yerka. Nbeggen-d yiwen n wudem igerrez, d atmaten. Nettat xedmeɣ fell-as chantage, la pression, u mi mgarawen, ad d-tenṭeq ad d-tini la, la, ǧǧiɣ-as i gma s lebɣi-w. Xaṭer lukan ad kent-d-tini ḥeqreɣ-tt, terwi fell-as. Xaṭer akken nxeddem, d tagi d tidet-nneɣ. Généralement. Nemsefham a jmaɛt lxir? Ah, ṣafi, akka i tella. D tagi d wagi d ugur n tidet ameqqran. Amexluq-agi asmi s-fkiɣ lfetwa, yenna-d xaṭi ur yeffiɣ ara fell-i ccariɛa-agi. Nniɣ-as acu tebɣiḍ, la k-bɣiɣ lqanun, la loi. Nniɣ-as ur tesɛiḍ ara zzher, am ccṛeɛ am lqanun kif kif. Ad tawi un huitième tmeṭṭut-is, yelli-s ad tawi nnefs, lbaqi kenwi, les cinq cow-boys. Yenna-k ur qbileɣ la ccṛeɛ, la lqanun, ftu-yi-d s tjaddit neɣ taɛerfit. D acu d taɛerfit? Taɛerfit teẓram amek. Tameṭṭut ma tenṭeq-d kan, déjà ad tečč ṭriḥa. Ma tenṭeq-d. Wamma ma yella teḍleb, acu-tt tmeṭṭut-agi i izemren ad tcerreɛ imawlan-is neɣ atmaten-is s axxam n ccreɛ? Tura llant cwiṭ, mais c'est rare. Alors tura kfiɣ tamacahut, kfiɣ lmuqeddima, ad kecmeɣ di lmewḍuɛ. Lmuḥaḍara s lamas n ltam, tameṭṭut, di lqanun, di ccreɛ, di tɛerfit. Di lqanun, llant les lois di Lezzayer neɣ au niveau international i yefkan izerfan i tmeṭṭut. Lukan nuɣal tura cwiya l'historique. Amek i d-yusa le 8 mars? Le 8 mars, teẓram tameṭṭut, xaṣṣatan di l'Europe, di Marikan u ɣirha min dduwal, ad texdem akter n wergaz, la paye aqel n wergaz. Iɛedda fell-as zzur, iɛedda fell-as lbaṭel, mbeɛd terfed tiɣri, texdem nniḍal, le combat, almi d tayyara, yeḍra linfijar di 45, 1945, di 8 mars, di madint Copenhagen, di Danemark. Dinna, Lumam Lmuttaḥida testeɛref, ass-nni yuɣal d ass n tmeṭṭut, la journée mondiale. Après waḥed 3 ans, yeffeɣ-d liɛlan lɛalami i d-yeffɣen si l'ONU, lḥuquq n linsan, 12 décembre 1948, u dinna ihḍer-d f lḥuquq n tmeṭṭut, ukada, lmusawat, yeɛni sseɛdel gar urgaz d tmeṭṭut, izerfan n tmeṭṭut, ila axiri, ila axiri. L'article 16, matalan, ihḍer-d f lḥeqq n tmeṭṭut di zzwaǧ, ad tezweǧ akken tebɣa, s rrḍa-is, mačči bessif, xaṭer llant leɛwayed anda tameṭṭut tettwaḥqer, ad tt-fken imawlan-is bla ma cawren-tt, bla, ila axiri. L'ONU tessiya ad texdem yiwen liɛlan ara yefken azal i tmeṭṭut di le monde entier. Teffeɣ-d di 79, teffeɣ-d umi qqaren littifaqiyya-nni ad ibeggen lqima n tmeṭṭut, lḥeqq n tmeṭṭut, ay yekksen ttemyiz gar urgaz d tmeṭṭut. Matalan di l'article 2, paragraphe 1, yenna-yak tameṭṭut tesɛa ḥeqq lmusawat akked urgaz, la tameṭṭut, la lqawanin n tmura merra, ilaq ad ssufɣen, ilaq ad ilint lqawanin ara yefken azal i tmeṭṭut, bla ma kecmeɣ di détail, xaṭer akk ad qqimeɣ 20 saɛa, ur ttkafiɣ ara, ur keffuɣ ara bac ad wen-d-ḥkuɣ timucuha-agi. L'essentiel, ad wen-d-iniɣ, tameṭṭut di lqawanin tesɛa lḥuquq. Yella wanda txuṣṣ, ma d-iniɣ awal-agi mačči lmeɛna-is complet, i wakk lḥuquq-is xaṭi. Même lukan nuɣal nekkni ɣer Lezzayer, di le code pénal, yella wanda tameṭṭut tesɛa lḥuquq di le code pénal, qanun n lɛuqubat, l'article 331 terḍa d asawen, anda yefka lqanun n lɛuqubat lḥuquq i tmeṭṭut. Ma yella argaz yeǧǧa tameṭṭut-is s tadist, ur yenfiq ara fell-as, ma yekkat-itt, ma yehmel-itt, yeǧǧa-tt i laẓ, ukada, ila lqanun n lɛuqubat, acu nettraǧu? Ad t-yessekcem ar lḥebs, ad t-iɛaqeb. Ma nuɣal lqanun n twacult, le code de la famille, win d-yeffɣen di 84, neɣ wagi umi ɛawden akka l'amr-agi aneggaru d-yeffɣen di 2005, ɣur-s ḥawali tura 5 snin. Daɣ lqanun-agi kif kif, yefka-d kra n temsal tijdidin i tmeṭṭut, matalan, daxel n twacult, yenna-yak lqanun-agi ajdid, ilaq argaz d tmeṭṭut ad mcawaren. Mi gezmeɣ ad ken-steqsiɣ, imi lqanun-agi yenna-d argaz d tmeṭṭut ilaq ad mcawaren di la gestion n twacult. Lqanun yenna-d, ad truḥeḍ ɣer daxel n twacult, ad tafeḍ ayen nniḍen. Argaz, lakin, s lqanun, iɛic mɛa lqaḍi, tettɛic yid-s lqaḍi. Ur tt-ittcawar ara akk. Yakk. Ad s-tefk idrimen, ad yaɣ ṭumubil, u ad tt-yerr f yisem-is, la carte grise, azekka, ula ma yebra-yas, ad s-yini a sidi lqaḍi, ṭumubil ntaɛi, la carte grise-inu. Wa s-tt-yefk lqaḍi, parce que lqaḍi ad yeḥkem s lwataiq, s lekwaɣeḍ. Acḥal n tlawin i ixeddmen, d taxeddamt, surtout di lweqt-agi i ixeddmen, tesɛa la paie. Tesɛa la paie, alors ad tebnu axxam d urgaz-is, neɣ ad taxxam d urgaz-is, axxam ad d-yeffeɣ l'acte, ad d-yeffeɣ ɣef urgaz. Azekka neɣ acu yellan, ad s-tini a tameṭṭut, ur teskiḍeḍ ara walu. Xedmeɣ yid-k, ɛettbeɣ yid-k, ma yesteɛrefx. Lqanun di lǧih, tudert-nsen di lǧih. Llant tigad iketben monsieur et madame, ad kan les cages ad twalim. Batimat. Acḥal n yixxamen di lbatima? Ma llan 10 n yixxamen, acḥal n yixxamen i iketben monsieur et madame? U d ayen remarquiɣ cexṣiyen. Lbatima kecmeɣ ad ttarraɣ lbal-iw. Ad tafeḍ toujours monsieur, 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 monsieur. Des fois, cinquième étage, ad tafeḍ monsieur et madame. Tikwal monsieur annect-a, et madame, ad d-iffeɣ d amecṭuḥ akka. Yuri tuɣḍar. Nada nehḍer tidet, ha? Xak a jmaɛt lxir. Aywa. Safi, les lois llant. Kfiɣ lmewḍuɛ amezwaru. Di ccṛeɛ, ad kent-iniɣ kan akka, c'est des SMS, message xfif. Ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi yefka lḥeqq i tmeṭṭut. Point. Yekfa wawal. Lli ixleqen ay iḍeyyeɛ. Le créateur d yiwen. Ixleq-d argaz, ixleq-d tameṭṭut. Yenna-d mačči ad dduklen di mkulci. Kul yiwen yesɛa son rôle. Xaṭer tagi, yezmer tura ad d-yini yiwen amek akka ur ttemsawin ara. Yezmer tura ad d-iseqsi yiwen d yiwen ad d-yini pourquoi di lmirat mxallafen, pourquoi di cchada mxallafen, pourquoi. Ad ǧawebeɣ akk les questions, pas de problème. Mi zemreɣ akk iniɣ nekkni ttaqafa di ccreɛ, taqafet ttakamul, mačči taqafet ṣṣiraɛ. Taqafet ṣṣiraɛ tella anda nniḍen, mačči ɣur-neɣ. Acu tkecm-aɣ-d? Am akken ɣ-d-kecment les valeurs tijdidin tiyaḍ, ibeɛden f tcerɛit, ibeɛden f tjaddit-nneɣ, f tnaṣlit-nneɣ. Taqafet ṣṣiraɛ, acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ilaq toujours d lgira. Wa iɣer d wayeḍ. Argaz tameṭṭut, tameṭṭut argaz, anwa i yelhan, anwa i ixir, anwa, nnan-as ubas yiwen umusnaw, anwa i ixir, anwa i yifen wayeḍ, d argaz d tameṭṭut. Yenna-yas argaz ur yif tameṭṭut, tameṭṭut ur tif argaz, kul yiwen deg umkan-is. Kul yiwen s wazal-is. Xaṭer lukan ad ak-iniɣ yiwen d yiwen, anwa i yifen wayeḍ, yemma-k neɣ baba-k? Amek ad d-tiniḍ? Ad d-tiniḍ d baba, ad terfu yemma-k, ad d-tiniḍ d yemma, ad yerfu baba-k. Amek? Kul yiwen deg umkan-is, kul yiwen yesɛa son rôle. Ma yella yiwen deg-sen ur yexdim ara lwajeb-is, dagi d tawaɣit. Ma tafeḍ tayemmat ur texdim ara ccɣel-is, neɣ baba-s ur yexdim ara ccɣel-is, c'est la catastrophe. D annect-agi i ɣ-issawḍen taqafet ṣṣiraɛ, nekcem deg yiwen tunnel, ad nettemyerẓa, mkul yiwen yebɣa ad irẓ wayeḍ. Alors, au lieu bac ad nmuqel amek ara nemɛawan, nuɣal ad nettemyerẓa. Yekfa ccreɛ. Tis tlata taneggarut, ad ken-ǧǧeɣ deg baxir kunwi, taɛerfit. Tura taɛerfit-agi, a jmaɛet lxir, daɣ macahu. Llan laɛraf, les traditions, les coutumes i yelhan. Ur nezmir ara ad nenker, ad nuɣal ar tjaddit-nneɣ kan di tudert-nneɣ. Llant ayen yelhan, illa wayen n diri. Ad d-fkeɣ ayen yelhan, ayen n diri. C'est des exemples, hein, ayen yelhan. Tameṭṭut di tmetti-nneɣ, i tɛerfit-nneɣ tesɛa azal. Nekk ɛucreɣ imɣaren aṭas. Ayen i ɣ-d-ḥkan ur mazal-it ara ass-a. Ma yekker yiwen un conflit, un litige, di taddart, ideg Ṛebbi tewweḍ ɣer tmeggeṛt, ɣer lmut. Ma tameṭṭut tger-d leɛnaya-s, ulac wa yerẓen leɛnaya-s. C'est fini. C'est-à-dire, llan les conflits ur ten-frin ara yergazen, asmi d-tekcem tmeṭṭut, fkan-as azal, leɛnaya n tmeṭṭut ur izmir yiwen ad tt-yerẓ. Tagi d yiwet n temsalt yesɛan azal d ameqqran di tɛerfit-nneɣ, di tjaddit-nneɣ. Yiwen ur izmir ad tt-yenker. Tagi telha. Ayen i yelhan ayen nniḍen, leqder. Tura ma ur d-hedreɣ tura ɣef 2010, ah, d-hedreɣ di tjaddit-nneɣ. Tameṭṭut s lqeder-is, ula daxel n taddart, tesɛa lqima, tesɛa azal. Amek tesɛa azal? Tettemcawar di temsal ula n taddart. Usiɣ des preuves di lmewḍuɛ-agi, win yebɣan ad s-d-fkeɣ, ad s-d-fkeɣ mbeɛd. Tamsalt tis tlata, tameṭṭut tettcarak même di ttanmiya, daxel n twacult, neɣ daxel n wedrum, neɣ daxel n taddart. Efk-iyi-d tameṭṭut tazzayrit neɣ taqbaylit ur nxeddem ara ama di tfellaḥt, ama deg uzemmur, ama di lebḥayer. Llant tiyaḍ texdem di kullec, ula d tamaṣut, ula d tamaṣut ixeddem, nettat ad s-tettak aẓru, ad s-tettak tabrikt, ad s-tettak akal, ila axiri. Ad teddem zerriɛa akked umɣar-is, ad teffeɣ ɣer lexla bac ad xedmen tafellaḥt, ad txeddem tabḥirt, telqeḍ azemmur, ila axiri. Tcurek deg uxxam, yerna s nniya yeṣfan, yerna s nniya yeṣfan. U d ayen i neẓra, mačči d ayen i ɣ-d-ḥkan, ad tafeḍ di ccetwa am wagi d asemmiḍ, ad telqeḍ azemmur deg udrar, surtout tmurt n Leqbayel teẓra-tt. Acḥal merra di ccetwa ttruḥuɣ ɣer sanatorium. Rebbi yeɛlem ttruḥuɣ exprès bac ad ẓreɣ wigad yerrẓen. La plupart d tilawin i yerrẓen. C'est vrai ou pas? Win yebɣan ad iẓer, mkul ccetwa ad iruḥ ɣer sanatorium. Yiwen wass ufiɣ tameṭṭut meskint, texdem le plâtre, telsa le plâtre, mačči texdem-it. Yakk, sya almi d iḍarren. Ah, tamexluqt, acu kem-ixedmen akka? Tewwet-ikem ddebbaba, neɣ tewwet-ikem, tenna-d, ur yi-texdim ara tzemmurt ayen ixdem lkaf. Xaṭer tazemmurt di lkaf. Teɣli-d si tzemmurt, dɣa tettgririb. Ad tegrib terreẓ akk, teddegdeg akk. Xedmen-as akk lplaṭ. D acu tenna-k tazemmurt? Akka wala t-id-neɣ, walit kan, teḍḥiya baṭel. Ulac l'assurance, ulac walu. Bɣiɣ ad d-iniɣ aṭas n wayen yelhan i tesɛa tmeṭṭut daxel n tmetti neɣ daxel n tjaddit. Ayen yellan diri-t, ad d-fkeɣ des exemples da. Ad ken-ǧǧeɣ awal i kenwi. Parmi ayen iḍurren tameṭṭut, llant tlawin, am akka d-nniɣ tura deg wawal, yettwaḥeqren di trika. C'est-à-dire, surtout seg wasmi d-iffeɣ, ad nnejmaɛen inejmaɛen di Larebɛa n At Wasif, 1749. 1749, nnejmaɛ n leɛrac n Leqbayel deg At Wasif. Wagi d yiwen si lijtimaɛat, nnejmaɛen deg At Yanni, nnejmaɛen deg At Yeǧǧer, nnejmaɛen, ila l'historique. L'essentiel, lijtimaɛ-agi ameqqran di 1749, yura-d fell-as Ccix Ḥmed Saḥi, fell-as yeɛfu Rebbi, seg Iɛeẓẓugen, yiwet tektabt isem-is Lmer'atu bayna ccerɛ wa lmenɛ. Alors, a jmaɛet lxir, dinna nnejmaɛen, as-qqaren tameṭṭut ur twerret ara akal. Walakin nitni fkan-d ayen yelhan di lqanun-agi-nsen. Nnan-d tameṭṭut ma terreẓ-d, ad d-tuɣal, yeɛni ma yella yebra-yas urgaz-is neɣ ma yemmut urgaz-is, ad d-tuɣal s axxam n lejdud. Ad tɛic, ad telqeḍ azemmur, ad tɛic normal. Aqerruy-is yerfed. Walakin smeḥt-iyi, lǧil n wass-a, ayen ilhan, iffɣen fell-asen, ṭṭfen-t. Qqaren d tajaddit, tameṭṭut ur s-tettak ara lḥeqq-is. Ayen illan, c'est des obligations, des engagements, des devoirs, ur t-rfiden ara. C'est-à-dire, ad s-yini i weltma-s, ad ixdem fell-as la pression, neɣ chantage, bac ad s-teǧǧ amur-is deg wakal, di trika, ad t-yawi, yeffeɣ fell-as, ad ixdem les affaires, ma d tiḥuna di Tizi Wezzu ad tent-ixdem, ma yella d ixxamen, ma d akal, ma kullec. Mbeɛd azekka, weltma-s ma teḥwaǧ-it, terreẓ-d ddunit-is meskint, ad s-yini, nekk a weltma, ur yi-teḥwaǧ, ulac acu i tettalaseḍ. Surtout ma yella dɣa yezzenz kullec, kullec ibeddel-it, akal-nni yerra-t d lbaṭima, akal-nni d-yeǧǧa baba-s neɣ axxam d-yeǧǧa baba-s, yezzenz-it yerra-t d akamyun, ibeddel-as i trika, ad s-yini ayen d-yeǧǧa baba-m iruḥ, tura wagi akk inu, d tidi-iw, ila axiri. Wagi d ugur d ameqqran. Bɣiɣ ad d-iniɣ wagi d ayen iḍurren ass-a tameṭṭut, mazal iḍurr-itt ar ass-a, aql-aɣ 8 mars 2010, mazal tilawin ttwaḥeqrent di lumuṛ-agi. Lameṛ wis sin, ayen yeɛnan la violence, lɛunf. Lɛunf d ayen ẓriɣ ara d-iniɣ, acḥal n tlawin fi yettɛeddi lɛunf. Asexdam n yergazen iɣil. Izmer di tura i wen-d-yewlan tlawin llant. Le jeu ad ɣer yergazen neɣ ad d-iniɣ. Ass-agi ad d-iniɣ acu yeɛnan tilawin. Bɣiɣ ad d-iniɣ, win yesɛan commentaire, pas de problème. Transparence totale. Bɣiɣ ad d-iniɣ aṭas n tlawin fi yettɛeddi la violence tameqqrant. Lɛunf. Ama matériel, ama moral. Moral, d acu lmeɛna-is? Ma tt-yeḥqer, ma tt-yettibbi, ma tt-yettɛayar, ṣṣbeḥ tameddit. U tagi tewɛer akter. Yaxi qqaren zik Leqbayel, lǧerḥ yettɣizi iḥellu, yir awal yettɣizi irennu. Yella wacci-agi. Am akken daɣ, le côté matériel, ad tt-iwwet, yessexdam iɣil, wa yekkat-itt s uɛekkaz, wa s weẓru, bac yusa-d ɣur-i yiwen, u d ayen iḍerren ad k-wteɣ s maygiri. Siwa les karatémans i ifehmen awal-agi acu lmeɛna-s. Fhem acu maygiri? S uḍar, maygiri, mawcigiri. Alors, usiɣ une affaire di la justice, da kif kif. Tenna-yas ضربني. Bahra, wallah, ar ttuɣ maygiri neɣ mawcigiri. Lmuhim, yewwet-itt amek ur s-d-yettaǧǧa ara later. Xaṭer d akarateman ixeddem des techniques, ɣer les points faibles, ad tt-id-yawi KO, ma acu yella sin yewwet-itt s lḥiḍ, mačči nekkini, tecceḍ, tecci teɣli ufrat. Alors tagi d ayen yeḍran, u d tidet d ayen yeḍran. La violence. C'est bon. Yella daɣ wayen nniḍen, wayen kan tagi tcudd cwiya ɣer tjaddit, ad kent-fkeɣ asteqsi dagi gar-awen, wi ijewjen ad yerr afus-is, seg yergazen, ha? Ma ulac tilawin, tin yesɛan argaz ad d-terfed afus-is. Ah, argaz-im, amek i m-issawal, s yisem-im neɣ a tinnat? Amek? Ah, s yisem-im. Tinnat. Asteqsi agi meqqer cwiṭ. Anɛam? A tinnat. Asel-d. A tinnat. A yelli-s medden. Yaw. Anda tella yemma-m? Yiwwas yiwen enseignant, zeɛma civilisé. Yenna-yak nekkini sɛiɣ axxam i Tizi Wezzu, sɛiɣ axxam i taddart, ur d-qqar ara taddart. Yenna-yak mi nekcem la zone n taddart, ad ssawaleɣ a tinnat. Mi d-kecmeɣ zeɛma New York, Tizi Wezzu, la capitale, ad ssawaleɣ a Lǧuher. Yenna-yak programmiɣ deg wallaɣ-iw. Programme. Yenna-yak di taddart ur zmireɣ ara ad ssiwleɣ s yisem-is. Xaṭer lukan ad ssiwleɣ s yisem-is terwi tebberwi. Walakin ma yella dagi di la capitale de Tizi Wezzu, normal, xaṭer le civisme yewweḍ lḥedd-is. Alors, les mentalités, tura mačči d les mentalités. Ad nuɣal s ayen nniḍen, la paix. Acu-tt tmeṭṭut i ixeddmen, surtout ma yella urgaz-is dagi, bac ad nehder face à face. Alors ad d-tehder la paix-ines, amek i txeddem la paix-ines? Tfeḍlu. Tilawin ijewjen yesɛan la paix, bɣiɣ ad hedrent tura. Amek? Courage. Anɛam? Kemmini. Je travaille, mais mon mari jamais voit ma paye. Bien. Il a rien. يعطيكم الصحة. هي حوايج. صحيح. Lukan tefka asteqsi waḥed, kan ulac aɣilif. Est-ce que tesɛiḍ gar yid-m kan akka, bla ma s-nwi? Est-ce que llant temdukal-im i m-d-icetkan belli, acu txedm? Alors là. Ça veut dire xir là. Alors là, s teqbaylit meɛna xir là. Ṣaḥi, d aya ḥwaǧeɣ. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣafi tura, c'est bon. Ma d-neṭṭef une conclusion, ad d-nini llan yergazen, lḥemdullah, smaḥet i yergazen, bac ur zeɛfem ara fell-i. Llan yergazen, ça va, sɛan civisme, bien, si la madame, ad txedmeḍ, pas de problème, d lḥeqq-im, d tidi-im, ukala. Mi zemreɣ ad d-iniɣ la plupart. Netta d lxir la. Lketṛa, lketṛa mazal les réactions-ines fellaḥi kan. Ad fkeɣ mital, yiwwas yiwen, parmi tilufa, c'est des centaines. Lukan yedda wemɣar n 90 sna, ad hedṛeɣ yis. Ahat ad isel leɛǧeb n wayen sliɣ. Diɣ 90 sna, normal, parce que c'est des centaines d'affaires di le territoire n Lezzayer, mačči kan i Tizi Wezzu. Yiwen seg-sen yusa-d, iḥqer tameṭṭut, wallah ma teẓra acḥal i tettaɣ di la paie. Ur ẓra les primes, ur ẓra walu. D netta kullec. Asmi tewweḍ ɣer lḥedd-is, conflit, tewweḍ en justice, nessi ad tt-nefru à l'amiable. Mlan-d udem s udem. Parmi uguren i yellan gar-asen d wa. Tenna-d, yečča lḥeqq-iw 100%. La paie ur tt-ssineɣ ara akk amek texdem. Yenna-yi-d, ḥder ad tawiḍ i yemma-m walu kan duru. Yettak-iyi 50 dinars chaque jour. Lqis fourgon, aller-retour, tedduḍ. Yemma, jamais tefka duru. Ama d weltma tecwe, jamais sa, yeɛni d leɛǧeb. Mbeɛd nniɣ-as, a leflan, akka yehdu Rebbi, acu d axeṣṣar-agi, c'est trop. Yenna-d, a weldi, nekkini ṭebbqeɣ ccariɛa. Bac ad ken-d-iniɣ, s la transparence, llan les fautes n yemdanen, ad ttɣummun iman-nsen s ubernus n ccreɛ. Ilaq ad idévoili kullec. Kul yiwen ad iffeɣ qebbal ɛyan zdat Rebbi, zdat ɛbadu. Yenna-yak nekkini sṭebbiqeɣ ccreɛ. Nniɣ-as d ccreɛ i k-yennan akka? Yenna-d Rebbi, yenna-d: "الرجال قوامون على النساء." Wellah ma yezmer ad ikemmel illa-ya. D aya i yeḥbes. Nniɣ-as kemmel-as kan. Yenna-yak d aya. D aya i yeffɣen fell-ak. الرجال قوامون على النساء. C'est-à-dire d argaz i d amḍebber, d bab n uxxam, d netta kan i d amḍebber. C'est-à-dire axxam-agi yesɛa yiwen responsable, d argaz. Netta yefhem la responsabilité-agi s-yefka ccreɛ, ifhem-it d netta i d le gérant, d netta i d lministre n l'intérieur, d netta i d lministre n kullec, lfinance, kullec gar ifassen-is. Akka i yefhem, الرجال قوامون على النساء. Teẓram acu s-nniɣ? Nniɣ-as laya-agi terẓa-k. Amek i terẓa? Nniɣ-as Rebbi yenna-d rrijal, ur d-yenni ara ddukur. Ddukur, ddukur meɛna dakar. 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 Nniɣ-as terẓa-k laya-agi, tenna-d rrijal. Est-ce que vraiment argaz d win iḥeqren? الرجال قوامون على النساء. Deg wawal kfiɣ, tura ttrajuɣ awal sɣur-wen.